Hoi anō rā, kia hoki anō ki te reo o Tainui waka, ki te hau kāinga tonu, ki ngā kohinga whakaaro, ki ngā kohinga aroha a te iwi ki te Ariki nui. Karekau e tūru e wātea ana ki te mātakitaki i a Te Arikinui Kuini Ngāwai hono i te pō i tana kauwhau tuatahi i runga i te marae o Tūrangawaewae. Te wairua kua oma kē. Kua oma i ōna pono, Kua oma i tōna ao hou, kua oma ki te kimi i te poho mahana i mōhio ai ia. Mīharo, mīharo. Um, ko tētahi o ngā rerenga uh, pūmau mai ki, ki taku whatumanawa, ka ara a Waikato i te rua. Me taku mīharo. Papa! Aue. Um, he aha atu? E tautoko ana au i āna kōrero mō te taiao. Koinā hoki tā mātou mahi i tēnei, i tēnei wiki, he tiaki i te taiao. Um, ki a au nei, koia, koia tēnā kei te ārahi i te, i te iwi Māori. Koia tēnā. Koia te tauira i wawatangia ai mō tātou. Tōna puna, Manawa whenua ake nei, manawa whenua ake nei, manawa whenua ake nei. Tētahi taumata o te mamae ko tērā. Ka ora tonu mō ake tonu atu, ā, haere ake nei te wā. Arā, ko taku Kuini tērā, Te Arikinui, katahi anō ka kōrero ki te motu whānui, ki te ao whānui, he reo Māori tōna, he whakaaro Māori tōna, he rerehua tana hanga. I've got no words other than we've got a living, breathing Indigenous monarch that's well and truly alive. You know, you have young girls that are able to look at a true queen that can speak Māori, that looks amazing. Te Kuini te whakatinanatanga ā, o ngā ōhākī o ā tātou tūpuna, ā, heke mai ai ngā tātai ariki, nā reira, ā, ko ēnā kōrero katoa i roto i a ia, ā, kua rongo te ao whānui. Kau anō ko, ko Waikato, ko ngā iwi o Aotearoa, te ao whānui, kua rongo i ana kōrero, ā, i ana kupu, ā, ki a tātou. Ko tā tātou, he tutuki i ēnā o ngā hiahia, i ngā moemoeā o tō tātou Kuini, kia puāwai.